Hola chicos, bienvenidos a la tercera parte haciendo slime. Bueno chicos, estos son los materiales: una cuchara, un platito hondo, goma, pintura azul. Ustedes pueden poner el slime de cualquier color. Y para que se haga nuestro slime necesitamos agua con bórax. Pongamos la goma. Chicos, ya pusimos la goma, no es mucho, sí sé, pero no hay que desperdiciar mucho. Ahora le ponemos la pintura. Ya le eché el color azul. Ahora lo vamos a mezclar. Mezclamos bien y después le ponemos bórax. Lo mezclamos súper bien. Chicos, así salió mi slime. Ojalá que les guste, denle like. Y sígueme para más videos de slime. Chao, los amo.